Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya di channel Kucing Junior. Nah, di video kali ini saya akan membahas tentang penyakit flu pada kucing. Gimana sih penyakit flu pada kucing itu? Biasanya itu sakit flu pada kucing itu sering disertai sama kayak batuknya si kucing ya. Tapi penyakit flu itu menimbulkan kucingnya itu bersin-bersin. Selain itu dia ada kayak lendirnya ya, itu biasa yang sering kita jumpai ataupun sering kita alami buat kucing kalian. Jadi beberapa penyakit pada kucing itu selain yang sering kita jumpai yaitu seperti jamur, terus diare, ini adalah flu. Itu paling tiga penyakit yang paling sering kita jumpai pada kucing peliharaan kita. Beberapa kucing yang flu itu bisa menular ya. Mungkin kalau penyakit kayak diare dia tidak menular, tapi kalau jamur dan flu dia lebih cepat menular pada kucing yang lain. Karena kalau flu itu kayak bakteri dan virus, itu membuat kucing yang di sekitarnya juga ikut tercemar karena flu itu. Nah, di sini saya akan rekomendasikan buat kalian obat flu buat kucing yang sering kita dapat dan kita jumpai, yang cukup lumayan harganya terjangkau ya, yaitu cukup lumayan murah, yaitu aku menggunakan pakai Oflu. Nah, Oflu seperti ini ya. Jadi ini kemasan 20 ml, yaitu Anda bisa mendapatkan Oflu. Nah, kita sedikit review dan kita sedikit bahas tentang Oflu ini ya. Ini memang obat flu ini termasuk obat herbal yang sering kita dapatkan buat si kucing, yaitu obat yang bisa meringankan flu ataupun bisa menyembuhkan flu secara cukup lumayan cepat ya untuk ini. Nah, untuk efektifnya mengobati gejala flu ataupun batuk di kucing itu, ini menggunakan cara yang cukup gampang ataupun cukup mudah kita jumpai ya untuk makanan obat flu ini ya. Jadi bisa dicampur di makanan maksud saya ya. Jadi untuk tiap pemakaiannya ini hanya mudah sekali, yaitu beberapa tetes saja pada kucing. Nah, misalnya untuk penggunaan aturannya sudah ada tertera sini, tapi kita ulas sedikit, yaitu untuk kucing itu hanya 5 tetes ya. Untuk 5 tetes itu seberapa? Nah, kita bisa dilihat dalam kemasan seperti ini. Ini kita buka ya sebentar. Nah, di sini kita kocok terlebih dahulu seperti ini ya. Ini kita buka, baru kita ambil, kita tekan sebelah sini, baru kita ambil. Nah, ini obat flu yang cocok buat meringankan flu pada kucing. Nah, ini digunakan 3 kali sehari ya. Jadi pagi, siang, sore ataupun malam, 5 tetes saja untuk tiap pemakaiannya. Nah, di sini itu cukup bagus karena selain mengobati, dia juga mengandung vitamin C. Sudah ada di kemasan sini mengandung vitamin C ya. Ini cukup lumayan bagus. Nah, untuk harganya kisaran tidak menguras dompet lah, tapi membuat kucing kita sembuh ya, yaitu kalian bisa menggunakan Oflu ini. Memang ini bisa buat anjing juga ya, tapi ini buat kucing juga bisa ya. Nah, tadi selain kita ulas sedikit tentang Oflu ini, kita ulas lagi Oflu ini mengatasi dalam waktu beberapa hari ya. Jadi tidak langsung bisa untuk sehari sembuh. Jadi memang pengobatan kucing itu bertahap ataupun tidak harus sehari kelar ya. Jadi perhatikan dulu untuk perkembangan si kucing. Biasanya sih kalau kucing sudah lebih dari, sebenarnya tidak harus 3 hari, tapi kayak 5 hari pun kalau masih saya lihat perkembangannya. Kalau misalnya dia memang 5 hari tapi membaik, itu sangat bagus buat si kucingnya itu sendiri ya. Jadi untuk obat batuk ini ataupun obat flu buat kucing ini
saya rekomendasikan buat kalian yang punya kucing yang sakit ataupun punya kucing yang flu yang bersin-bersin, ini saya menggunakan Oflu ini. Jadi kemasan sebotol kecil ini 20 ml ini bisa digunakan untuk lama sebenarnya sih orang, karena cuma beberapa tetes saja, 5 tetes kali 3 jadi cuma 15 tetes sehari, jadi cukup lumayan irit untuk obat kucing flu ini ya. Nah, obat-obat yang lain mungkin ada beberapa merek ataupun beberapa yang lain, tapi dari saya Kucing Junior merekomendasikan obat flu ini karena ini gampang mudah didapat dan harganya sangat murah, ataupun bisa kalian jumpai di toko-toko pet shop di daerah kalian ya. Untuk di sini kemasannya seperti ini, bisa didapat online juga ya untuk obat flu yang ini. Sekian video dari saya, terima kasih tentang obat flu buat si kucing ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.